Benvinguts a la quarta jornada de les Olimprodis, avui amb llançament de javelina i bàsquet. Per la javelina es necessita força tècnica i bastant espai per llançar. És un esport que fa molts anys que es practica i s'ha practicat de diverses tècniques. Aquí podem veure una de les tècniques que s'aplicaven fa molts anys. Des del 1996, el rècord mundial de llançament són 98 metres. Avui provarem d'igualar-lo. Parado. Muy bien! Santi! Bon llançament del Santi, de la delegació dels Conflictius. Felicitats, Muy Santi. bien! ¡Ole, ole, ole! ¡Prueba conseguida! ¡Prueba conseguida! Quina precisió, llançament perfecte. I anem a veure la delegació de Cantocell. Dale, David. Venga, Fina. Dale, Juan. Tenim rècord de moment Venga, a Cantocell. Paquito, tira. I anem a veure la delegació de Tíralo Torresana. hasta a lo más lejos que puedas. 1, 2 y 3. ¡Ole! ¡Carga, tira la cullera! ¡Ole! 1, 2 y 3. Al nostre pis farem el llançament de javelina, però el que realment volem és fer el llançament del coronavirus. Per tant, la Sílvia ens està preparant la fletxa per llançar. Sílvia, ¿qué estás haciendo? ¿Y tú? Muy bien. Silvia. ¡Tíralo! ¡Tíralo! ¡Hola, qué lejos! 3 metres i 2 metres i mig. Un fort aplaudiment per la Sílvia. María, tíralo. Tíralo así. Fantàstic, no en té un altre per tirar un altre? Que et llenci un altre, va. Venga, María, un altre cop. Vale. 1, 2 2. y 3. Llença'l, Maria. Oh! 4 metres! Maria! Llestos, ja! Hola! Que bé! N'ha fet 3 metres i 4. Que bueno! Tus... Llestos, ja! Molt bé. Facis fer un... Molt bé! Bona. Segon intent. Molt bé! Molt bé. Ha fet 3 metres. 1, 2, 3! Tia, estàs anant per mi, No. 1, 2, 3! Molt bé! 3 metres. Hola, hola! Hola. Avui a les Olimpiades de Prodis llancem... Què llancem, Roser? El coronavirus llancem, oi? Sí, coronavirus, exacto. El coronavirus ben lluny! El llancem ben lluny. Aquí tenim les puntuacions. Ens encanta aquesta nova modalitat de veu molt bé, llançament però de bueno. coronavirus. Com més lluny, millor. I anem ara a la prova de bàsquet, on es necessita punteria, estil i molt de flow. Yo, party people from right to left, just kick off your shoes and enjoy yourself. The recipe for rap is to flip the script, and we the Jurassic 5 and we about to rip. So ladies and gentlemen, from the music that sings far-fetched extreme, from the brothers we bring a whole brand new thing. We're in the house.
Yo, the original rhyme, little hospital, the mic, I spit on the mic, but little those believe in the hype. My breathing is like whatever you believe in, it's like I'm reading it right. Whatever catch you singing you like, it's like, could it be hot, or could it be cold, or could it control, or even it critical to the party goers exclusively. And you agree I'm much better than I used to be, because J5 MC, we here to rock. Rhymes like ours can never be stopped. You heard the roll of us, even though it's 6, guaranteed to succeed while we're bringing you this. I kill J5 with the recipe. South Central MC in the place to be. Come on, say ho if you know that my flow get you out on the floor and make you sweat for show. Cause we got what you need, stuck on my style and my melody. Yeah, let me show you where the party at. The rhythm phone jungle with the party hat. Party pack from the front to back. Yeah, party rap and you know that. Yeah, So just get back now. Party with the people when you bust that move. Give it up, don't stop now. Feel the vibe, let the music push you. So ladies and gentlemen, For the music the same, it's far-fetched extreme. For the brothers, we bring a whole brand new thing. We're in the house. so ladies and gentlemen, yeah, this what I'm talking about. ¡Ole! Venga, va. Let's go! Eso. ¡Ué! Yeah. For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, talks